karong Pasko no. Wa kay uyab karong Pasko kay pilian man. Pilian. Mamili og gwapo. Mamili og gwapa. Unya, magpasko ka karong uyab, pilian man ka, mirisi nimo. Na ay mga taong gusto sa imo ha, di pug ka gusto. Kaya ang gusto nimo dito sa taong di interesado sa imo, bogo ka. Mirisi nimo. Kung unta, gitagad na nimong mga gawid sa imuha dinhaa, kanang mga gatsak sa imuha dinhaa, edi unta, karon Noche Buena, basa unta ka. Basa unta ka. Unta, karong New Year, mabutahan na unta ka. Kay pilian man kaayo ka, edi mauga ka karong tuiga. Pagkahuman, sunod tuig, 2021, o paghimilian gihapon para 2021, mauga na pug